Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sabbāsīvisajātīnaṃ devamanuggānaṃ viya, yaṃ nāseti visaṃ ghoraṃ sesañcābhipariyesanaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbadā sabbapāṇinaṃ, sabbasopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ pādako hesi, mā maṃ hesi dvipādako, mā maṃ catuppado hesi, mā maṃ hesi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Ghannasuttaṃ. Ārocanāya no rakkhatu. Ghannasuttaṃ. Antarāyavinodanāya no rakkhatu. Purimaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vimodayoniyaṃ, yena saṃvihitārakkhaṃ mahāsattaṃ vanecarā. Sirasā vāyanampi neva sakkesu gaṇhituṃ, brahmamānanti akkantaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo purohibhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ purohibhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu divasaṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo purohibhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ purohibhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ, ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ. Ārocanāya no rakkhatu. Morasuttaṃ. Antarāyavinodanāya no rakkhatu. Purimaṃ bodhisambhāre nibbataṃ vataññātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivajjaye. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāye mahātheraṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo sessanto seyyanuttaraṃ, tena tejena kāhāmi tejagiriyamuttamaṃ. Āvajjetvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tejabalamavassāya tejagiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātā veda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahābhise mitosīti, vajjepi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sitī, tejena me samo natthi esā me tejapāramī. Vattasuttaṃ. Ārocanāya no rakkhatu. Vattasuttaṃ. Maṅgalatthāya no rakkhatu. Vattasuttaṃ. Antarāyavinodanatthāya no rakkhatu. Khandhasampayutto ca khandhavipayutto ca dhammā, khandhasampayuttassa dhammassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagata khandhā ca lobho ca, pacchimānaṃ diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima domanassasahagata khandhā ca parikleśā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimapurima diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca, pacchimassa pacchimassa diṭṭhigatavipayuttassa lobhassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima domanassasahagata khandhā ca parikleśā, pacchimassa pacchimassa parighassa anantarapaccayena paccayo. Diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca, domanassasahagata khandhā ca parikleśā, vuṭṭhānassa anantarapaccayena paccayo. Purimapurima diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca, pacchimānaṃ pacchimānaṃ diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca anantarapaccayena paccayo. Purimapurima domanassasahagata khandhā ca parikleśā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ parighassa ca anantarapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayena paccayo, aññamaññapaccayena paccayo, nippaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, khandhasampayuttā khandhā, khandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Khandhasampayuttā khandhā, khandhavipayuttānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Khandhasampayuttā khandhā, diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca upanissayapaccayena paccayo. Domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ parighassa ca upanissayapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saddhā upanissayā ṭhānadhītī samāpatti uppādeti mānaṃ sabbeti sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ utupayojanā senāsanā upanissayā ṭhānadhītī samāpatti uppādeti pāṇaṃ hanati saṅghaṃ bhindati saddhā paññā rāgo paṭṭhānaṃ senāsanaṃ saddhāya paññāya rāgassa dosassa mohassa mānassa paṭṭhānāya phalasamāpattiyā upanissayapaccayena paccayo. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Ārammaṇūpanissayo, anantarūpanissayo, pakatūpanissayo. Pakatūpanissayo, saddhā upanissayā mānaṃ sabbeti diṭṭhiṃ gaṇhāti sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ senāsanaṃ upanissayā pāṇaṃ hanati saṅghaṃ bhindati saddhā senāsanaṃ rāgassa dosassa mohassa mānassa diṭṭhiyā paṭṭhānāya upanissayapaccayena paccayo. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavipayuttassa ca dhammassa upanissayapaccayena paccayo. Saddhaṃ upanissayā mānaṃ sabbeti sīlaṃ paññaṃ rāgaṃ dosaṃ mohaṃ mānaṃ paṭṭhānaṃ kāyikaṃ dukkhaṃ senāsanaṃ upanissayā pāṇaṃ hanati saṅghaṃ bhindati saddhā paññā rāgo doso moho māno madanā abhinandaṃ cicikkicchā vippayuttā lobhasahagatānaṃ khandhānaṃ somanassaṃ domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighātañca upanissayapaccayena khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa upanissayapaccayena ārammaṇūpanissayo nindinūpanissayo pakatūpanissayo pakatūpanissayo diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭigho ca khandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ upanissayapaccayena diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭigho ca khandhavippayuttānaṃ khandhānaṃ diṭṭhigatāvippayuttā lobhassa ca paṭighassa ca upanissayapaccayena diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭigho ca diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca upanissayapaccayena khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa purejātapaccayena ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ nissayo vipassati ācātīti abhinandati taṃ ārabbha khandhavippayutto rāgo uppajjati vicikicchā uddhaccaṃ domanassaṃ uppajjati. Dibbena cakkhunā rūpaṃ passati, dibbāya sotadhātuyā saddaṃ suṇāti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthupurejātaṃ cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, vatthukhandhavippayuttānaṃ khandhānaṃ diṭṭhigatāvippayuttassa ca lobhassa ca paṭighassa ca purejātapaccayena khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa purejātapaccayena ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ ācātīti abhinandati taṃ ārabbha khandhasampayutto rāgo uppajjati. Diṭṭhidomanassaṃ uppajjati. Vatthupurejātaṃ vatthukhandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ purejātapaccayena khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa purejātapaccayena ārammaṇapurejātaṃ vatthupurejātaṃ ārammaṇapurejātaṃ cakkhuṃ vatthuṃ ārabbha diṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭigho ca uppajjanti. Vatthupurejātaṃ vatthudiṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagattānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca purejātapaccayena khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena ekaṃ khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena ekaṃ khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhavippayuttassa dhammassa pacchājātapaccayena pacchājātadiṭṭhigatāvippayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca paṭigho ca purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa āsevanapaccayena khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa kammapaccayena khandhasampayuttasīvanasampayuttakānaṃ khandhānaṃ kammapaccayena khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa kammapaccayena Sahassaṭṭhānanāganikā, dassaṭṭhakandhasampayuttasīlanā, cittasuddhānānārūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Diṭṭhigatavipayuttā rūpassaṅkhātasīlanā, rūpassa cittasuddhānānañca rūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Domanassasahagatā-sīlanā, parighassa cittasuddhānānañca rūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Nānāganikākhandhasampayuttasīlanā, vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattassa rūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa khandhavipayuttassa dhammassa kammavicarānapaccayo. Khandhasampayuttasīlanā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasuddhānānañca rūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā-sīlanā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ lobhassa cittasuddhānānañca rūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Domanassasahagatā-sīlanā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ parighassa cittasuddhānānañca rūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Khandhavipayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa kammavicarānapaccayo. Sahassaṭṭhānanāganikā, dassaṭṭhakandhavipayuttasīlanā, sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasuddhānānañca rūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Paṭisandhikkhaṇī nānāganikākhandhavipayuttasīlanā, vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattassa rūpānaṃ kammavicarānapaccayo. Khandhavipayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa vipākavicarānapaccayo ekaṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa āhāravicarānapaccayo cattāri. Indriyavicaraṇapaccayo cattāri. Jhānavicarāṇapaccayo cattāri. Maggavicaraṇapaccayo cattāri. Sampayuttavicaraṇapaccayo ca. Khandhasampayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa vipayuttavicaraṇapaccayo. Sahassaṭṭhaṃ pañcasataṃ. Khandhavipayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa vipayuttavicaraṇapaccayo. Sahassaṭṭhaṃ purisataṃ pañcasataṃ. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa vipayuttavicaraṇapaccayo. Purisatavidū khandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ vipayuttavicaraṇapaccayo. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayuttassa khandhavipayuttassa dhammassa vipayuttavicaraṇapaccayo. Purisatavidū diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhānaṃ lobhassa domanassasahagatā khandhānaṃ parighassa vipayuttavicaraṇapaccayo. Khandhasampayutto ca khandhavipayutto ca dhammā khandhavipayuttassa dhammassa vipayuttavicaraṇapaccayo. Sahassaṭṭhaṃ pañcasataṃ. Sahassaṭṭhaṃ diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca cittasuddhānānaṃ rūpānaṃ vipayuttavicaraṇapaccayo. Domanassasahagatā khandhā ca parighañca cittasuddhānānaṃ rūpānaṃ vipayuttavicaraṇapaccayo. Pañcasataṃ diṭṭhigatavipayuttā lobhasahagatā khandhā ca lobho ca domanassasahagatā khandhā ca parighañca purisatassa imassa kāyassa vipayuttavicaraṇapaccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa atthavicarāṇapaccayo ekaṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa atthavicarāṇapaccayo. Sahassataṃ pañcasataṃ. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavipayuttassa ca dhammassa atthavicarāṇapaccayo ekaṃ. Khandhavipayutto dhammo khandhavipayuttassa dhammassa atthavicarāṇapaccayo. Sahassataṃ purisataṃ pañcasataṃ āhāraṃ indriyaṃ. Khandhavipayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa atthavicarāṇapaccayo. Sahassaṃ purisānaṃ sahassaso diṭṭhidavippayutto loko. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ atthipaccayenapaccayo. Somanassasahagataṃ paṭighasampayuttakānaṃ khandhānaṃ atthipaccayenapaccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vidho assādeti abhinandati. Taṃ ārabbha khandhasampayutto rāgo diṭṭhi domanassaṃ uppajjati. Vidhu khandhasampayuttakānaṃ khandhānaṃ atthipaccayenapaccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa khandhavippayuttassa ca dhammassa atthipaccayenapaccayo. Sahassaṃ purejātaṃ sahassaso diṭṭhidavippayutto lobho. Sampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayenapaccayo. Paṭighasampayuttakānaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayenapaccayo. Purejātaṃ cakkhuṃ vidhu ārabbha diṭṭhidavippayutta lobhasahagata khandhassa lobho ca domanassasahagata khandhassa paṭighañca uppajjanti. Vidhu diṭṭhidavippayutta lobhasahagatānaṃ khandhānaṃ lobhassa ca domanassasahagatānaṃ khandhānaṃ paṭighassa ca atthipaccayenapaccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammo khandhasampayuttassa dhammassa atthipaccayenapaccayo. Sahassaṃ purejātaṃ sahassaso khandhasampayutto eko khandho ca vidhu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayenapaccayo. Dve khandhā ca sahassaso diṭṭhidavippayutta lobhasahagata eko khandho ca lobho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayenapaccayo. Dve khandhā ca domanassasahagato eko khandho ca paṭighañca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ atthipaccayenapaccayo. Dve khandhā ca khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammo khandhavippayuttassa dhammassa atthipaccayenapaccayo. Sahassaṃ purejātaṃ pañcasataṃ āharaṃ indriyaṃ sahajāta khandhasampayutta khandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayenapaccayo. Sahajāta diṭṭhidavippayutta lobhasahagata khandhā ca lobho ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayenapaccayo. Sahajāta domanassasahagata khandhā ca paṭighañca cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayenapaccayo. Diṭṭhidavippayutta lobhasahagata khandhā ca vidhu ca lobhassa atthipaccayenapaccayo. Domanassasahagata khandhā ca vidhu ca paṭighassa atthipaccayenapaccayo. Pañcasatā diṭṭhidavippayutta lobhasahagata khandhā ca lobho ca domanassasahagata khandhā ca paṭighañca purejātassa imassa kāyassa atthipaccayenapaccayo. Pañcasatā khandhasampayutta khandhā ca kabaḷīkāro āhāro ca imassa kāyassa atthipaccayenapaccayo. Pañcasatā khandhasampayutta khandhā ca rūpajīvitindriyañca parattharūpānaṃ atthipaccayenapaccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammo khandhasampayuttassa dhammassa atthipaccayenapaccayo. Sahajātaṃ purejātaṃ sahajāto diṭṭhidavippayutta lobhasahagato eko khandho ca lobho ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayenapaccayo. Dve khandhā ca sahajāto domanassasahagato eko khandho ca paṭighañca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ atthipaccayenapaccayo. Dve khandhā ca sahajāto diṭṭhidavippayutta lobhasahagato eko khandho ca vidhu ca tiṇṇannaṃ khandhānaṃ lobhassa ca atthipaccayenapaccayo. Dve gaṇā sadāsato domanassasahagato eko gaṇo ca vatthussa tiṇṇannaṃ gaṇānaṃ parikkhātassa atthipaccayena dve gaṇā ca hetuyā nava ārammaṇe nava adhipatiyā nava anantare nava samanantare nava sahajāte nava aññamaññe ca nicce nava upanissaye nava purejāte tīṇi pacchājāte tīṇi āsevane nava kamme cattāri vipāke ekaṃ āhāre cattāri iriye cattāri jhāne cattāri magge cattāri sampayutte cha vippayutte pañca atthiyā nava natthiyā nava vigate nava avigate nava. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo pacchājātapaccayena paccayo kammapaccayena paccayo. Khandhasampayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo purejātapaccayena paccayo pacchājātapaccayena paccayo kammapaccayena paccayo āhārapaccayena paccayo indriyapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo purejātapaccayena paccayo. Khandhavippayutto dhammo khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo purejātapaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhavippayuttassa dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo pacchājātapaccayena paccayo. Khandhasampayutto ca khandhavippayutto ca dhammā khandhasampayuttassa ca khandhavippayuttassa ca dhammassa ārammaṇapaccayena paccayo sahajātapaccayena paccayo upanissayapaccayena paccayo. Na hetuyā nava na ārammaṇe nava no avigate nava. Hetupaccayā na ārammaṇe nava na adhipatiyā nava na samanantare nava na aññamaññe tīṇi na upanissaye nava na magge nava na sampayutte tīṇi na vippayutte ca no natthiyā nava no vigate nava. Na hetupaccayā ārammaṇe nava adhipatiyā nava avigate nava. Khandhasampayuttadukkaṃ niṭṭhitaṃ. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā samiddhatvā lomaṃso na heyyathīti. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Sādhu, sādhu, sādhu. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sādhu, sādhu, sādhu.